Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Ang obrahon sa vaccine sa lawas ng taong epekto niya is mainog bato. Okay? Ang mainog bato ang tawo sa infection. Okay? So kung mainog bato ang tawo sa infection tungod sa immunity or antibodies nga napurma pagkatapos sa ginvaksinitan. Kasi siyempre, pagka-vaccinate sa imo, kapit pa ko kumplito, and 2 weeks or more na, okay? So, may antibodies ka na nga enough, o kung may antibodies ka na nga nagakaigo, kag kung madapuan ka sa sakit nga COVID-19, iawayon na siya sa antibodies nga naubra na ang lawas mo, ang infection nga na. So, kung maaway niya na, siyempre mas madaog ang lawas mo, so paano ka pa kapang-transmit kay na-resolve mo na mismo. Okay, because of that vaccination, naaway mo na mismo ang infection. So, hindi ka na makapanaylo pa. Kay sa imo mismo, naaway mo na siya, kagapin pa kung nag-improve ka, wala ka, na-improve ka, or na-survive ka, or mga mild lang ang symptoms nga nabatsagan mo. Okay? So, wala na nasang chance nga manglaton ka pa. Okay, kaya na-fight mo ng virus, naaway mo ng virus.